kita lihat ini ada truk besar yang ambil lajur kiri. Apakah bisa ini karena panjang? Mungkin kalau di sini bisa, di barat pun nggak bisa karena apa ya? Di barat juga rapat. Ini bisa bergerak sendiri. Ya di depan sudah bisa gerak. Ini bisa maju sedikit. Ya. Nah, kalau ini yang dari timur masih berhenti sama. Ini ada berhenti di sana ya, apa rusak ini? Seharusnya masih bisa jalan ini mobil ini. Aku nggak tahu ini berhenti di sana. Ya, mobil biru sudah lolos dan ambil kanan lagi. Tadi mau ambil kiri, tapi ternyata ini ambil kanan. Ya, ini mulai bergerak. Ada pergerakan sedikit. Ya. Ada pergerakan ini. Ada jalanan mulai bergerak. Ada jalan Pantura mulai bergerak. Yang dari barat sudah mulai lancar, ada pergerakan mungkin dari barat. Tadi sempat lenggang lama banget. Semoga yang di sana tadi sudah diperbaiki supaya maksudnya bisa bertambah dan teman-teman yang bekerja bisa lancar kerjaannya. Yang dari timur juga Munto.
akan ambil full sampai macet lagi. Kalau tidak macet kita akan jalan ke barat. Tapi sepertinya yang di depan sudah mulai ini, yang sudah di depan sudah mulai berhenti lagi. Ya karena ganti jalur, mungkin yang ke barat gantian. Nah, pokoknya kita panteng raja-raja jalanan yang keren-keren, yang boy. Wah, dari timur boleh juga panjang mungkin ya macetnya. Ini baru bergerak aja. Nah, ini kita sudah mulai macet ini. Yang di depan sudah mulai berhenti. Ya seperti ini, yang di depan mulai berhenti ya. Sudah sampai ini. Dan sampai ini berhenti. Ya. Wah, bisa-bisa sampai Rembang kota ini macetnya ya untuk kali ini. Ini sudah mulai naik. Nah, sudah mulai parkir lagi. Ada beda. Nah, ini dari timur baru datang lagi, berbondong-bondong dari timur. Ya bisa bergerak lagi nih, sudah bisa bergerak lagi. Bisa bergerak lagi. Log apa? Kalau kayu di Kalimantan mana? Terlogging, ya logging, muatan kayu. Kalau muatan kayu ini, kalau saya sempat takut ya, karena mati ikut pakai rantai dan sling ya. Takutnya ambiar. Tapi kalau dari timur dia lihat agak berbeda, jadi kemungkinan di sana masih lumayan bagus. Kita lanjut ke barat saja untuk informasi. Kita mengambil truk raja jalanan Jalan Panturan. Ya sepertinya dari timur sudah tidak seperti tadi ya, tidak. Karena ini masih jeda-jeda ini, yang di sana lumayan masih jedanya senggang agak berjarak